Le camion il est où là? Louis il est pas passé devant? Ah, c'est la sécu devant. Oui, bah oui, c'est normal. Tu fais serrer à droite, hein, Daniel. Tu fais serrer à droite là-bas. Tu fais serrer à droite. Tu leur dis. Les gars, avec les bagnoles, hein. Oh. Eh, C'est là, hein. je vais mettre la porte. Il part par où, papa? Peut-être là. Jean-Louis, il est où? Jean-Louis, il est où ce camion? Il est derrière. Derrière? On l'a mis derrière. Attention, David. Oh la pollution. Oh. Jean-Louis il est en retard. Suivi en voiture et tout. Ah, c'est...